Ungu ajaib khi Dagestan Rasulullah solboge taqal hadiya Testola faqe tomboge ta'a Nadira chanshina kisi zariya Kokora neqale ho inafshara Hadingo bitleya tombogo hezo Allah sahara darite ila Taha amru bogo hezo qashara Ungu ajaib khi حساب هابوني حلمتك والله قرح لقيكو حبيب سوء أمك بخارجوني اسمك سخلي رغدي وقنا رسول الله زو ختم نتججوني استعايب جالي وخمدي وقنا خلفاء رضا تخارجوني تدوخو قشالي وشيدي وقنا دين الإسلام Aldan istoriteze Kadavday bukana beter hanasta Kakal ni'mat al-khoro khizarize Rekerot serede nizgol rokana Nasrani al-qavdu rijar alani Majusi al-harurat aralani Hedai karhabu berhine gole Bahadur zaviday nizrakilan Hechesu Sarijo nish dori tara Mumbeter hanugo nish lavzarugo Nijeda sakara khata bakchule Khaliq soygi hecho mungur hechoni Munaha imiri ayib kanigi Uzru bachinchogo hechoni jere Hawana satkiri taksir tanigi Tabuni jelafur muhtasat luha Dolgoya zon malik mulkatlu pacha Kamilha benijer dudde mahaba Maqbuli ya imara kaldı gito Gorite ya hakim halkan nukhalda Hakiki ya hayat munkaraz daho Kenijer gitsara tab'ati dakha Makhluqat lericho khazain azim Khusran hecho bechen içe rahmada Rasulullah sotari taha ya sonu Bersin ha bekarim kumala zato Karamat autoka avliya azu İrşada kuvvet tükine habe Zar bersin av sayid nijer avara Allah mulki zemat otun have Esosun atkura sadat azdato Saadat nasiba qavmat otraçe Rahani ya iso avradan datun Allah şezehare ünle yatalde Esu adatunu kadize matlu Kulatur ezeri muriza bazu Maqamat karun Ahmedil varis Allah tutsatuni amraz aldasa Dur habib ol khara khalifa yasir Khalata umrukini dori teze Rahman duye bulgu tahiyyat ikram Kidago hamdile şukrugin sana Sayyidul alemi Rasul hamidun Dokaru rugitu ummat aldasa Enbiya azuha halqatlu sultan Dolgoya zulmuhta nijer avara Eslebi tontole salat kun salat Saygatlu şezabe nijer akhatla Eslebi tontole salat kun salat Saygatlu şezabe nijer akhatla